nungjago ang. Kaki nwng to Aadhaar card swnamnani hinwi je rang najakmani, a borok pha phaikha hospital. Phaija. Biko bo borok. Bumung tamo sagar de. Komol Kisku, atama. Bwswk rang najakha nini? Rang 2000 an pasan ba, 1900, 1900. Khorok bwswk thani rang nakha bo, obo hai khe? Wngkhe gari reserve khai, gari reserve khai se bo sable. Tabuk tamo nai nwng? Nini gari bo tongna himbele. Aisa o rang jen 2000 rimani, bo bahai khe ajiwi rikha? O rang 2000 bono yapharmani, bahai khe rang no ajiwi rikha? Gari sakhe yapharwi rw bang. Nwng rang ajimani se bahai khe ajikha? Kam khai rw jago, kam khai. Tamo khai chalai norok? Mula khai chajago. Mula khai sabo? Bwswk din nangkha nwng o 2000 rang ajinani? Sal bwswk nangya, 300 taka hajira ngai bas gera nang gera nwng. Sapta kaisa ni upor? Sapta kaisa ni upor. Khorok bwswkni thani nwng obo hai khe na jakha saijaman? Chwng masa tam pele. Oboni 2000 rang ma jago. Nwng bono tamo no puito khlaiwi Bukung bara Tiprasa nugwi da bo khlai rinai bisas abo hai khe da rimani. Basan sala sang pahari sakha tamo, hino khai ja. Aisi ba ki thokai jago hingka ano. Nini puito bisas no bo tabuk sokomari rikha ta. Tamo nai nini rang 2000 chajakmani aglo tabuk. Obo nai ang lai. Ang photo tutu bujak ya bo bai. Boda, obo da. Photo bujak ya, i. Boda. I. Ang photo hin bujak ya bo ang phone bujak sinaya. Ang rang mahai paikha. Atama. Haste hapang rok no nwng abo. Asba laya, 1500 rang rodi asengka. Tabuk nono tamo? Bas. Koni rang 1500. Aro, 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 500 lasa. 500 bai khanjai mani. 500 bai khanjai lasa. 500 bai, 500 bai khanjai mani. Bo saisung ya, bo saisung ya, nene, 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 khorok. Ani 500 tong bole. O riang jongma lasa, o riang jongma hiya. O riang jongma hiya. Tai, tai khorok busu tai, tai bo tongo. Ar riang jongma khaisa to, 1000 roja. Boni bo. Obo sui thangmani ani je gari bhara rok khai. Nugwi mankha na khajang takhuk tei buksong bukung bara Tiprasa nugwi. Tiprasa rok rang 2000 ajinani sapta kaisa ni slai bisi nangkha hinwi khwnai mankha. Abo hai khe puito khlaiwi bini thani document swnamnani rang rimani khlaiya. Rang chajak kwbangma lukurok thani 2 number Aadhaar card hoite birth certificate khlai sanai kobono mung hwnkha khe Komol Kishore Tripura bo sorkari employee electric department bo chakri khlaio. Naidi nugwi mankha na bo mohori bo khlaio. Tomungno bo hai khe khoroksa khoroksano lutiwi oboidho bhabe khe chamani phaini bwskang salo tai khorok bwswkno bokhorok tangno norok nugwi mankha na. Acha takhuk tam tamo khani ni? Ang to bono ang to nijeni bukung bara hinwi khairokha kagoj bisa chagwi. Sabono? Komol Kishore no. Tam tam kagoj document khlai. Ang to birth certificate khairokha. Birth certificate khaimani ang to gorib borok, machaya manungya. Bo to nijeni bukung bara hinwi ang khaikha, bono khe khairogo hwnkhe. Ang to ta kagoj kuno se khaimya ani sarai rong bagwi. Aboni yagulo 2 number? 2 number pura. 2 number certificate. 2 number certificate. Saboni? O, ani kokoini. Nini chwraini? Naithoram Tripurani. Tabuk nini chwraini thinang tamo wngnai hinka birth certificate abo hai khe 2 number khlaijak hwnkhe official rogo choliliya na abo? He, kuno choliya, kuno khaimya. Tamono puitu chawi nwng boni thani abo hai kagoj rok khlaina hinwi. Ang to bono wansogo, ang prosason kya nai ni musugo bono kya ang chwng to ang jini hini khe kagoj bo khairokha bono ang bisa chagoi bo to bo se odormo kare khe khayo khai tang khai tong. Bwswk rang najak nini thani? 600. Khorok bwswk ni thani abo hai khe yakung bo rang nahari abo khe. Onek borok no lajak 600 600 kai ang obo to ani para kothini borok to samaya ani oro je porman manmani tongo tin jona ni ani basa kaisa wngkha aro dui jona baki tongo. Bo, bo, bo. Je nono kagoj khlai rinai, mung tamo? Komol Kishore. Tamo, tamo khlai bo samung rok? Bo to current department o chakri khaio hin khanago. Current department o chakri khlaio. Bo chakri khai. Tai tamo khlai? Bo aro mohori bo kema sa khaina. Acha, bo khoroksa sorkari employee chakri khlaimani yagulo bo bahai khe mohori khlai? Norok tamo no puito khlaiwi bo bisas bai bini thani kagoj swnamnani kha? Chwng to siya borok. Bo thangwi kaisa borok nwng thung thang dikha hwnkhe chwng to siya borok bo chakri dikhai nokri dikhai. Taksi siyo bono current department chakri khaio hinwi, nok bara tongo hinwi, ba mohori khaio hinwi. Chwng to siya nungya borok bo thangwi dikhai chwng tai phunai. Bwswk balokha nini kagoj khlai rimani bo? Ang to 2015 rok khaimani tabuk to choli di, hwnkhe 6-7 bosor choli thango, 6 mas. Nini chwraini bobisot bini thinang tamo wngnai abo hai khe 2 number khlaimani no twiwi bo jehetu kaisa electric department o chakri khlaio, borokni authority department ni bini abo hai chaya khlaimani no twiwi nwng tamo saklaina muchuk? Ang to bono chwng salainani muchugo, bichar khaini muchugo, prosason khe naini muchugo chwng to. Koklam rok da salaikha bo bai abo khlaimani yagulo? Kunno malaya, call khai khai line khe tanai rogo. Buphani mung saida man? Bohani mung to sai maya ang. Boni kami khai? Bok to jaboi Chiring Sora tongo. Nini mung khai? Ani mung Chenjagra Tripura. Bo kami ni nwng khai? Ang to Company Para ni. Tabuk tamo nai nwng abono twiwi? Ang to prosason naio salai hinai wngwi musugo ang bo bai.